Ecche 11 tarik February 2024 Ingreji, 2567 Buddho bojor. Arya Metta Buddho Biharot tole sroddhaban dayok dayikagune ayojon gocche ecche je dhormo holabot sorboprottom mui Bhogoban Samma Sambuddhore bondona gorong. Sei poredi sroddheyo Bhodonto Sumana Bhantere mui bondona gorong, Sunanda Priyo Bhantere, te sei poredi jidukkun dayok dayika ecche ibot uposthit oyogi, hamo dino somoyot o idukko manuj je sroddha ibot egottor oyogi, toma sidu mor ononto poranor murottun moitri ar ashirbad janenei ecche hakkonye hoyekka dhormo hoda mui agani gorongor. Te jaok, ecche sroddheyo Bhanter uddoge hombeye, tar guidance-e jedokkani ecche well organized tumi goccho mui indi janai. Te gelle barot sidu tomar lucky draw goranar poredi sroddhaban dayok dayikagune mui hiyongot jeyo. Birat ekkan mongolor udoy oye mui mone gorong. Te mottun agettun dhori indi sagalat habor subor bak guri dibelli dukke manjore senne aja elo. Hintu jogajogor ekkan iye onar karone thaide. Te ja bojore ar 2022-ot, 2022-ot January, February, March gurinei 36 jon adamot ami habor subor bak guri de. Hintu mostly CADC ar LADC sindi bak guri de ami. Karon amar sindi jut oi. Ekka jogajog gotte gotte. Lunglei district-o sindi settun seran pacchan adamot senjori bada peyede ai, sokkene bagiyan bekkani CADC ar LADC di. Te mor e bojor ekkan dara jelode, te manuj do bekkun gorib oleyo. CADC sindi igun do je gorib oleyo tara ama darane onek boide bhat heban tara, boide tenga heban, magana tenga heban, uju oda. Ami este do igun rondugi ham gurinei guri solle manuj. Te senotte edakkon mui indi Lunglei district-ot ibe focus gorongor ba gorim gurinei ei dhoronor ekkan icche elo. Te sroddheyo Bhante, ta sroddhaban dayok dayikagun do gelle barot ADFM bereneyo ekkore dijir oyede, mongolor udoy oyede. O, amar je sindi jebar age edokke edokke. Te senne otte otte ecche program-an iddur so. Te pottomot onyo ekkan hoda hobar agedi mui sroddheyo Sunanda Priyo Bhantere mui bondona gorong. Aro puranor murottun, honestly, mor pobitro puranor murottun mui Bhantere prosongsa gorong. Bhante ekko kormobir, Bhante ham gori. Bhante sudu hoda no hoi, te ham gorede. Senotte ecche Bhante ejanai Malsuri hiyong huttun hudu lungegi mui sobone kolpona guri no parong. Mui 2012-ot ejjong, sokke Buddho Jyoti Bhante elo. Mo mama 2012-ot mocche, se poredi mama dhormoan sijjene je idu ecche December sedokke gurinei sombhoboto. Te Buddho Jyoti mottun senior elo. Te just bodedi ecche Malsuri utte ekke loge loge jeyegoi iye, Punkai. Te Punkaittun ette ek ret peyede idu bana. Sokke somoyot mui Malsuri hiyongan dekko, sigon ekkan hiyong elo sokkene, sono seni na sombhoboto hedokke ekkan oboladi ekkan sigon guri ghor elo, sot gom jeye ami Buddho bo elo ekko sigon roomot gurinei ekka desona guri ekka elo. Bagi oboladi ekkan sono seni gurinei siyot do dor no elo. Te seni ekkan abang pang gorot dor nei guri ibu ekkan iye gorot. Ami gum jeye siyot do bunya saja ne nakke iye ne saja hijeni pijedi indi elo. Ja hok ai jettoman juronot elo, habor subor elo. Amare seba gocchon. Kintu iben o reality je ei hiyonganore sele siyen ekkore sigon mane ekka onek ounnoto elo se dhoronor. 2012 seni. Te se poredi mui ar indi no ejong, ar hono ada mui no gurong, mor indi idea hom. Senotte mottun ekko guide lagede, jibe more indi mission-an lungede degi ekka guide guri paribo edokke otte otte. Je gelle barot bhante loge dayok dayika un jeyon, tomare pene pei mo monan dangor oye ekka, umong oi jeyegoi aro. Oh. Te ecche ene no hiyongot ene sangidi, oh, tumi ektal progress oyo. Ektal develop oyo, ektal progress oyo. Seni ekmatro bhanter pottom je credit-an bhante idu, se poredi bhante hoda onusare je dayok dayika une je song milinei jittur pare je ham guri jalloi, se poredi toma sidu. Je obok ama Changma somajot bhante bore bekkune sei than. Bhante bo ole ekka ham bej chole, bhante bo jodi ekka akkole ekka gorile. Burma Thailand somoyot do tagaji iben bile mor edenni ekkan hiyong thebar jaga lager. Gorba ele gum jebar ekkan hiyong lager. Buddho atto indi obo. Bhante ekkan icche porogaj gorile dage dayokkune goro. Siyen. Ama idu siyen no. Ama idu ja poristiti ekkan sroddha ba financial condition, je hono ekkan sroddharo je ekkan hoda age. Burma, Thailand-o manjolo sroddha loi ama idu no mije, compare no. Tara idu tar hi bhante bor gore no gore seni. Tar siyongan hele silun palele boibo porile den bhabona hoile goilu, dhormo desona dile jittur pare binoy adorsho loi solile sittur sek. Ama idu siyen no. Ama idu olode bekkun bhante bo hure seye. Ei public-o ham dagile yo ye Bhogoban. 100 jon manuj oleyo bhante se haman guide gorer, hottoman ham obo. Bhante nei bade 100 jon manuj hamot jeyon, settoman no obode oi ham. Edokke bhante bo lage. Boro boro gura pore ekkena. Sogi tha pore, sei tha pore. Changma jittur ye bai bakko siyeni. Siyeni gora pore amattun. Burma Thailand-o dokke guideline di guri tumi goro goi ole. Tara bekkan honestly guribe, siyeni no oi di ama sidu. Jar phole amattun cement-o side gora pore, luo side gora pore, horoli side gora pore, tokta side gora pore, tono side gora pore. Bhante bo ekka ujor hole jibon ebar lak je ekka ejon. Hintu bhante bo ei dayoge guribegan mor hi seni loi hede bhante manuj hole ekkere ham oi se iyo. Senotte bhante hammo, bhante olode te gyane buddhiye somponno, hintu tare pene peje tumi je pune pune lokki loge lok tor, ei jinissanore mui ektal appreciate gorong. Toma Malsuri hiyong, onyo onyo iyere sele jodatto dol, ar manuchunor je ekkan sotpotte bhab, ekkan sroddhar bhab je sob somoi ekkan je ei dhoronor, tomar mo sengerani body language ani dele buji para jai oi. Senotte ei hojpana, ei gom hamani ittun bej aro din din uje jokkoi. Malsuri olode bekko jun dokke. Jodokkani adam tadam thele olode Malsuri bo je sob hittedi je center dokke. Senotte Malsuri gane ekko big role je play guri pai, indi bammo tomattun gorayo poribo geni guni manuj. Senotte tomare mui ektal appreciate gorong, tomar sroddha, tomar song, hoda batta jittur pare je ujjokkani. Seni hingiri oi jeyegoi, bhante thide bor guri age enette. E ecche lorong lorong, helle lorong lorong bhante jodi, e borsa ejer, ekku ejer, 3 maj purelo gelogoi, aro se poredi bile borsa ejer, ho, haudi binodi guri aro bile ekko bhante elo. Sibeyo bado majcho Modhu Purnima bo ele jang jang aro ek maje jembo iyani guri thele. Hiyong mondir develop no oi. Bhante bo je ekkan nire sabi gurinei, sil palenei, dojjo sojjo guri je tha pore. Atte atte 1 bojor ugure 2 bojor, 2 bojor ugure 3 bojor jodi bhante bo sil palenei, dojjo sojjo guri jodi thei pare de oi, Atte guri dayokkunor je meye udi ejese. Bhantebo judi ujjogi ole, edokke gyan buddhi somponno ole, ami do Changma jidu jadong jar, bana hiyong bere bere tele honodin hiyong develop no obo, hom oi, sen gurinei. Ei hiyongottun mui gelung ai. Je adamanot jem, se adamanot do sittun ekka agedi ekko bhante jeyede gom no lage ba hada hatti oyon tara edokke honokkani iye gurinei. Jeboyo bile je hono ekkan adamot sroddhai dane dokkine somponno bekkani bile tip top pebogoi. Hono hiyongot no pebo Mizoramot sen guri. Ama sidu je ekka jittur obo, sojjo dojjo guri jodi ekka bhante boi nire sabi gurinei, buddiye, gene buddiye ekka iye gurinei jodi te pare de oi. Ek borsa ugure di borsa ode ekka meye ude je aro. Di borsa hadebo aro tin borsa hudeli ekke gorbo feel oye. Seni atte te bhante sormone dayoge, dayika jokke meye hudibo ekka aponota gorbo jinissan feel obo. Aro bej dan dokkine dede ham horoj gotte sokke bichechchan ekka ejegoi, meye doyegan sroddha jinissan bej ejegoi, te hamani progress oi. Senotte 6 bojoro bidire bhante idu ene je ittur je ekkan develop oye, erottun bej dangor credit san mui sroddheyo bhantere dibatte sang, tar tyag, tar dojjo sojjo jinissan, especially Changma loi hara hona sohoj noi. O, tumi nije hobor peba. Ei murubbi turubbi jara agon, ekka doj somajor leading guribatte so. Changma loi hara hona, o, sadharon ham noi. Jidu jedak jar je ek bonga sidolo manuj ami. Ei dhoronor manuj. Te se manuccho hara hone oi Changma do jidu obo, hiju aro je thai, sucche puttenge khabo, jidu obo. Seni dojjo sojjo gurine guri buddiye buddiye handle gurine ham gorana. Onek dojjo sojjo sil somadhi ekkan gyanor hoda age. Senotte mui pottom bhantere siyen appreciate no gorile mo porananot il no obode. Se poredi dayokkun je jiddur pare bhante loge loge hodai battai ei dhoronor gurinei ham bol dur tomar sroddha iyegani mui ektal mane sadhubad janang, mui tomare ashirbad dong. Edokke gurinei din din tumi nang bajeyo, sroddheyo bhanter loge loge tar gom gom sikkegani, margogani adi jene je sudu mal suri adamot nang bajana noi, tomar sodokkan, tomar ham hojja, gyan buddhi punyo hamani sero hitte ikko hi sidi gocchegoi, aro bej sidi gorokkoi mui iben sale moitri bhabona goro. Dhormo punyo ham gori jade pacchen jinis lage. Sopto oporihaniyo dhormo hoite Bhogoban Buddhoi emon pacchen nobel jinis aro hoyede, poncho bala hoyede, poncho bol hoyede. Pacchen bol, pacchen five powers ai. Pacchen shokti, pacchen monor ujjogi, pacchen monor bol. Ei dhoronor manuchor monot aro poranot jodi thele, sei manuj tarare hono drisso odrisso shoktiye bani ragei no paribo, tole pele batte. Poncho bol hoye five powers, pacchen khomotasali jinis, sompotti ekko manuchor, se jinissani je bhante bidire thai, je dayok dayika bidire thai, tara ektal mane uje je paron, tarare hono jone mane atkenei ragei no pare. Se poncho bolor moddhe hi oye? Saddha. Ekko munichor bhikkhu ok, sramon ok ba mile ok, morot ok, sroddha jinissan tattun tha puribo, saddha. Biriya, monor saos, hi no patto, mui ek joga sem, ai hi edokke gurinei ekkan biriya, dojjo sojjo, ei dhoronor ekkan dangor jinis, biriya, himmot ai senare olode. Te senare aro se poredi hi oye? Sati, mane monor ekkan sob somoi utkar, sob somoi heedfulness, sob somoi sojak sinte bhabona, ba hi dhyan bhabona, nibirota jinis tele sati. Te se poredi aro samadhi, monot nibir dhyan bhabona guriye manuchchor, te prajna, progga, se hoda hoye Bhogoban Samma Sambuddho. Sroddha jinissan lagibo je hono ekko bhante ba sramon ba dayok ba dayika. Sroddha jinissan gobir guri no tele. Kormo, kormo pholor proti sroddha. Sil dhyan bhabonar proti sroddha. Buddho dhormor songhor proti jodi gobir sroddha no tele, Sadharon manuj bhikkhu sromon onei oi thei no paron, jadi jori poron sigun. Ei hoyek din hojok hojak pujok pujak guri gele jori pori bekkoi sigun. Strong sroddha sangotte bhikkhu sromon oleyo ei pobitro jinghanigan baji ragibatte ole ekko munijjor gobin monor bidire ekkan sroddha jinis dorkar oi. Senotte hi bhikkhu ok, sromon ok, dayok dayika ok, ei je ham gotte iyeni, je dayok dayikar monot sroddha sompottigan ei dol jinissan thebo, dugo ham golleyo suge porinoto obode ta. Hiyongot jeye bile mosola mekke goi dinno bo. Oi hangel suleye, attani dibe dinno, posayo utton dogon ole. Sil borinei ei je mosola tosola dalai talai dinei. Bidire bidire monanot sroddha agede, punyo ham gocchongoi mui, hiyongo ham gocchongoi di. Ei hiyonganot bojine boji ekko bhikkhuyo jodi ekdin sil palai oide, o hiyonganot tenede. Bai je hono ekko mile morot Bhogoban Buddho idu jene je pujo gurinei gori. Hakkonotteyo jodi monan poranan Buddho idu sroddha ejede oi, sil somadhi kormo, kormo pholor dhormo hoda sunine suni jodi ekko munijjoror jodi gyan jagede oi, mor ektal punyo obo, sroddha. Mosola mekke oide poja din no utton ado pada. Hangelloyo piri oye pen killer ekko hebe goi don ole. Bidiredi sroddha jinissan jehetu jagette, gai purananot ilo obo, o gom ham gocchon hoide. Sroddha dorkar age ekko manyo. Senotte sroddha bola ar sroddha neye munijjoro, tarar action ani, tarar hoda battani alada alada obo. Sroddha neye manuj hi obode? Oh, hoja hoito no parim ar, duk je hiyongo hamot hodok pare, no hure ye hiyongo ham maj pare nei, mor mo agon, po agon, ei je gurinei, ei sroddha neye munijjoro ham. Ode degette, ar duniye song sroddha bola boi debode, ghor, giritti, mok, por, hana, dana, bek hamani jodi mori mori guri parile sara jinghanigan. Ar 15 dine ekbar hitte hiyongot jei no patto. At least goda ghorbo bo no oleyo, sara ghorottun ekjon manuj geleyo je, oi, 10 jono hamot. Ar onek sroddhaban manuj debade enya public-o ham or hiyongot hole. Jani donde do murubbiye ba committee-ye ekjon ekjon eccho doi gurinei bekkun. Sroddhaban manye hi guriba? Ar helle bile hiyongo ham obo. Helle do ama gorot hono hamo nei. Muiyo agong, mo mokko age, mo sijibo, mo po dibe agon. Hi gorba ene ekjon? Hiyongo ham, ama ham do siyen. Sero jon gele hi oyede? Sera ham guri paribogoi, sejjono ham guri paribogoi. Deba sedokke manujo adamot deba hoyek poribar, hoyek poribar guri. Bap ma, dharmik ma bap, punyo ham guriye munijjor bap ma lagot paneyo ago jonomo punyo phol. Mui babattun hi sikkong, deno sora ama adam. Ei dhoronor gurinei sidiyo public-o ham odo. Deno sora pui ekkan age, bangon de ek jola habi habi sokke JCB noi elo. Ba hiyongot hoto hiju ham. Babar sob somoi ekkan mamar ar babar moddhe ekkan iye thedo. Public-o ham ole otirikto buyot jumot bile ham bej oye, seno hoda do ekkan alada. Ekjon do jeboyo jebo, family bahini sokkeyo ja puribo. Ham jedok bej odo sa. Hintu dega jatte buyo hamo ugureye, hedo hamo je hono ekkan ham gorot thele hissu ham nei ar, helle ene batte thebong sidukko manuj. Helle bekkun jeba hiyongot. Bego sigon no ole jebo, e ma ekko ido dola boi paribo goi. Baba sedokke gurinei ama goranot hodo, se ailekkan ami peye, hoito mui peyong. Senotte ei dharmik ma bap pana, dharmik borjon, ei dhoronor panayo je ago jonomo punyo ole, sittun balokkani sigi pare. Ei thik senne sroddhaban manuj tumi debade, iduyo de paro, adam bagine je than senne oi, family ba pera hodo somoy ekka bejo aro than, balukko guri than. Ar ekjon ekjon hoi bilinei biji bo ba chairman-e hiyong committee ekjon hoi bilinei. Serbo paccho manuj, dangor dangor manuj boi thebong aro hiyonganot. Hitte boi thebong? Je hiyong amot. Pacchone pacchen peja habejebong goi na, paccho pattor tola boi paribong goi na. Edokke ekkan sroddha jinis dorkar age. Sroddha jara nei, je dok gom ham gotte sar, je ekkan ole musucche guri hoi pebak, hoi pebak tara. Ar igun hono umore somule binosto yo no on aro igun mane binosto mane convince gotte gotte bile igun bekkun bile alot ecchon senne hono ekko ekko je thejan toide. Edokke gurinei senne dega jai. Prottek iye Joto gom ham gotte sat tui, ekkan ole puri udine udi hoi pebak sini adame adame ta. Gom noi, sedokke chetona bola manuj. Jiddur pare punyo ham gorana, manjore bojong hoda no hona. Sade sroddhar sompotti thele, edokke gurinei toma hiyongan jedok guri progress oi jaboi, Bhante leadership-o under-e ei jinissani guribade sroddha nole noi jai. Sroddha noi ye manuchchor ekkan ole ekkan garan nigilibo. Okto okto manye mottun pije poron Bhante. Ei, doj somajo moddhe jon nana jon, nana jone nana hoda hon, nana jone nana ham goron. Ei public life-ot Bhante aine olo nire jali guri thei parot. Bai dokke gurinei hene reaction feel no oide dokke guri ekka thei parot. Mui degonge ba pije poronge. Hi? Songsarot emon ekko manuj degede de jibere hono jone bodnam no goron. Hono jone no sochan, bekkune je gom hon, pije hoi sari sari. Honna pare, honna age se dhoronor manuj. Ekkoyo nei. Bhogoban Samma Sambuddho dokke sambodhi peye manuj. Rajputro Amotputi singhasanot jinghani no ade no ade ekkore seto boro, eto boro sonar singhason theye manuj. Ekkore danne ngi guri bhikhari manuchchoro dokke gurinei ek babotte. Mane jare jongole bere sere, sara jinghanigan poran bola mongolotte. Ekkore rajbarit sonar singhasanot boi no thei sara jinghanigan je manuccho adame adam, sorai sora, nogore nogor, rejjo rejjo, bongi bongi jinghanigan gajor tole hade hade je manuccho dan gocche, se Buddhore bodnam no guriye manuj agon? Tareyo de bodnam guriye tar, e dhoronor. E sedokke manuj, sedokke ekko manuj jedok ham guritte sat, sedekkan iye nilibak. Okto okto honde, hudukkune bile more honde. Ai bhante oi social media degede, e dhoronor guri. Ar social media hitte dege? Bojongani do noi na. Dhormo desona post gorer, gom ham gorer loi manye dekkon. Othoso ecche ami jedokkani ham gorim, hoto manye dan dokkine padande more, bekkuno no porijito noi. Ei benne ekko togangotte Ronald Master, Ronald Master guri Kalapanittun. Igune sinibak ole. Hon se Kalapani hudu mui adamo no sung obang, okto okto dan dokkine padani. Hingiri nei, je se social media-r darai je ama activities degon, gom ham gotton. Aro oni ekko jat debakke, "Oh, Bhante Soromonor hi gari? Bhante hi gari loi bonge aro, oi, Bhante Soromonor hi gari?" Ar se garigan loi mile morode aja gacche guri no jangor na mui. Gari ole hi oyede? Se gariganot do habor subor lonei lonei guribore ba guri dongor loi, sen mongol pap no. Seni no debak tara. Hui, convoy dokke jagat, cycle dokke jagat, Borora sora onege noyo so hobor. Sei jagat hiyongo nei, mondiro nei, hui, Burma border. Bonduk banga ugure sibine jora lungong oide mui CADC, ui Burma army camp degong. Gele barot bo dekko de tumi CADC di army sombondi di 250 ne 300 Burma army. Ei se sidu jeyonge mui. Hudu hiyong mondir, Bhante Soromon ei dhoronor nei, sidu hara ei dhoronor iye suni no pang. Senne jagat. Senne jagat hosto guri guri dhormo turot jange mui ba iye dhormo gyan ekkan seni no debak sigune. Bhante bana gari loi beratte siyen debakke. Sigun honna sroddha neiye manuj. Hintu jara sroddha age, tara huji obak, "O, bhante re garigan lode bile hoyek tenga debol dunge mui. Ba hi dhormo turot jade, ei ejo song telo tenga don manye. Hiye 1000, hiye 500, hiye 200, hiye 800, hiye 50 tenga guri. More telo tenga puri donde bhante. Oringe ba moi di bile jor tui. Gariganot hoyek tenga telo bara puri don." Jigun punyoban tara je goron. Oi ekkan ole ekkan hada, ekkan ole ekkan hoj hoj toga toge toge tade sigun. Ajole sigun dano no goron, dokkine no goron, hamo no goron, sigunore sroddhayo nei, somaje nomajeyo hom deba sigun. Hoda bej hobak, ham hode sirude modi sadal guribak, hame jai egaloni. E sigun olakke seba utti. Senotte ei je somajot tomajo ham gotte, seni ignore gurinei tha pore. Mui jodi manjore hoti no gorongotte oi, mui jodi sil longhon no gorongotte, prani hotta no gorongor, sur no gorongor, gal no madongor, manjore ingse bebisar sanda undo no gorongor, te bojongan hudu agede sale? Sen doi satisfied thak, bagiyen iju adibede tui. Gai oleyo at, tinjon sejjon oleyo at, 20 jon oleyo at, Punyoban manye je punyo ham singiri oi guri jande. Sette tumiyo je jettoman jettoman ham aro tumi dangor dangor ham goro. Bek manuchchune je tomare prosongsa guribak, ei ajagan hododin no guribak. Jabul hot puribai se ajagan dele. Mui prani hotta no gorongor, mui sur no gorongor, mod no hangor, sanda uno no gorongor, iye no gorongor. Jiddur pare puran bola mongolotte, punyo hamotte, Buddho sason tigibette gorongotte mui. Mor lab lobidette, mor pocket-to puribatte no gorongor na mui. Eto ham horoj. Senotte ei je jinissan siyen loi babine babi satisfied ona nijere niji, te nijo haman nije guri jana. Hoto kisu ham ami guri, amare yo hi bekkune prosongsa goron dene. Hone hi hoye debak? Mui seni hando yo no gorong. Ja haman te guri jana, ja haman te guri jana. Sigun adole oi somaje nomaje isi. Gelle baro Buddho Goyattun ekko dangor sikkito manuj, Bhante sibe Ratneswar Mahathero, Doctor Ratneswar. Ba deri noi, se 3 dino agedi interview dokke guri loyede ai more dokke gurinei online-e. Sei video iyegan, live stream-an hajar hajar manye seyon. Bhante e jabot jidukko munichorere live telecast-ot anine ani interview loye ba hoda batta hoyon. Sombhoboto begottun bej mo interview-gun manye seyon de e jabot. Sot jon manye share-o gocchon seyon. Se moddhe ekkoi dette SSB officer sibe tin tara. Mui gome guri sinong sibe. Sibe dette ui various topic ami discuss gocchi, se video gan togele peba se International Buddhist Community gurinei ekko Facebook page, Doctor Ratneswar Bhante, jar oye PhD, LLB, ei se degree o udukko udunye. Eto boro degree jar oye gono manuj. Sei manye mok, puo neng mok, aja guri no tine no te, sidukko degree loi. Brahmacharya jinghani paline pale Buddho sasonotte ham gore. Edokke, ei se interview gunot onek manye do sadhubad don, gom ba more sinon, bhantere sinon. Ekkoi dette, sot balukko topic oyon. Te more hodokkani jinis prosongsa gocche. Ami jemon goribore habor subor bak guri di, jiddur pare ai. Gorib do haje bekkun than bhante holo para ami Changma jattun bekkun. Hintu amonottun bej ekka tole bejera naganakke sigunore bej iye gorana ai. Te bak guri dile do hono songsaraniyo no hulebo sidukko manuj. Hintu hame hole paron, hudukko manuj bosaba boillon seno ekkan hoda age do je at least. Hintu jara bejara aro bej ama bei bondhu do sigun je ekka ekka naganakke than ekka sigunore bak guri dide ai. Ecche habor subor bak guri dena. Remote area-t jeinei je hon hiyong mondir 30-40 bojore pojjonto bhante sromon no degon se adamot jeinei je mui dhormo prochar gorongoi. E jabot mui Oboidana Forest Monastery-t porong oyongi durine Burma ejana pore. 70 family ugure Changma Christian ami Buddhist banei dide, magana sromon banei di, magana hoto kisu. Je dhormo turot je ami ono sidu jeinei je tenga no magiyo. Tumi amare bile gari bhara do, ei do, sei do, ei dokke gurinei. Seni je dayok dayika more hojpeye manye dayok saro doron. Senni gurinei guri jare bane mai toge toge je je tarare. 70 family ugure Changma age Christian oyon doi, sedokke manuj aro sromon banei dinei di ei dhoronor guri ami Buddho dhormot iye guri, eni ekkan mission tai seni appreciate gocche bhante. Te tojong hajei ami, seni appreciate gocche, jabot hom dega jai seni. Te New Year-ot Buddho pujo dena, Changmai do especially Biju lokkene te Buddho pujo di ami nuo bojoro lokkene. January 1 tarigot Buddho pujo dena, New Year hole do sibe English-unor, Christian-unor manye mone gottak, amar no. Te New Year hole hi guribak? Ajkal ekka ekko lega sikkon songsar dekkon ye mone goronde ai. New Year hole mot gana, picnic-ot jana, hijekkare ari bike accident, okto okto ugudo, sok ugudo. OC daga dagi porer, YCA daga dagi porer, duniyar murubbi daga dagi porer, magala mogoddima. Hojje bajadon doi hodo kisu picnic ka mot ka jene je. Ye gari loi jam dedon doi, e dhoronor dega jai sini ba mot hodo somoy. Indi indi atte atte ekka. Te mui degongotte ibeyo sokke nuo bojor globally accept gora oye. O, ei bojorboyo jodi ami mot gana, bang gana, hijekkar ari tung dong ton banga bacche bacche, tal bacche bacche, sok dubo song no najine. Borong Buddhor soron lone loi se New Year bore ami welcome gori na. Mo nege moge poi sabai, hojpabi guri thei pari para. Ma bap sor soriye gome guri bojor bo hada jok. Ami moitri bhabona guri na, mongol kamona guri Buddho pujo diyoi. Te sei manuchchunore Deng paji gurinei odhormo loi hadande manuchchunore hidokke gurinei divert gurinei guri dhormo podot ekka thobogi. Se buddhigine jagi nejagi New Year-ot Buddho pujo gorana, bor bor program guri ami sidu. Amattun dega degi gurinei onek manye follow goron ikkunu, ja hi hongotte organize goron, senne dega jai. Seni hodokkani mission. Te podgat sor guri ami. Ei mo po sabagun guro guri dayok dayika loi loi jeni ade haje jittur para jai, idu no lungi idi ai sittur duro. Ecche podgat hajana, rega ekko banana, hoto kisu ami ham gori na. Ei sen hotte hotte aro bhante ekkan hoye, sara North East India ama dokke Theravada Buddho dhormo maniye dayok dayikar moddhe begottun dangor hiyongan mane uttor purbo Bharodot Theravada Buddhist-unor begottun dangor hiyongan ekkena uno 12,000 square feet je ami ekkan hiyong banei. Ei bhante sinore prosongsa gocche, tor hingiri jagilu, hene idukko manuj toi dudin mane hamot ejonde mui degong. Ei gurinei idukko manjore senne jagatteni te lead gorana je sob somoi pana sohoj bebar noi. Bhante, te mui hoyong, hiyong tulonar moddhe mor ambition-an hi hedokke. Ser moddhe ekko bor SSB officer-e iye gorette. Hiyong mondir sagor age. Hiyong mondir no tulinei amattun hospital dorkar, hospital bano. Bano na hospital mui dorkar nei hongotte na. Hiyong tulongotte sot objection gore. Mane hiyong no lagibo, hiyong already age. Te hospital lagibo. Te mui hobar sangotte se SSB officer-chi Delhi idu thai, bor officer, agedi tin tara elo, aro hi tara oye goi nahi mui hobor no pang. Bana se hiyong tulittei magana ana tenga horoj gurittei siyan degette te ai. Ta doge te magana tenga horoj guri jai, ami siyot magana ana gari rai tengagun. Te sale e jabot mui goribore habor subor bak guri dong ole 5 poije dam no gore otoso sibe. Seni nei. Ui hiyong mondir nei jagat jat bhei-unore toge toge je dhormo tor guri oi ami. Hoito habor subor bak guri diyo. Sigunore dagi dagi. Hodo somoy do ette jade hoyek tenga gari bhara yo dong mui. Gorib manuj ebar do iye no tele. Soromon banei dir, hana tana hoto kisu ekkan horoj potro age ai. Se hamani guritte 1 tenga dam no oilo, se officer se jabo. Gaj gajara lager, deforestation je jar jongolani je habi ami, ba iye manye habor goda ses oi jai. Ei jar jongol no habana, unnecessary bej gaj baj no habana, palle ekka gaj baj lago. Sorasori hajor bijor no goccho, sorat hajor bijor golle pap oi, manye pani hene bajo. Hoto kisu missionary ham guri na ami, iye social ham guri na. Ek poije, ek lal poije, e jabot contribution nange jogar obo nei. Ui seni no dege te, seni se sadhu sadhu hoi no pailung, prosongsa guri no pailung. Lamba guri bok bok sadhu iye marette. Magana na se hiyong mondir oye mane tengaun porbar lage, hospital tulile bili mane gom obo. Gom obo do hospital loi dan dena, tui dokkine dena. Mottun ei gaja onde na, benne porole sini mui 10 crore, 10 crore tenga. Tulile gom obode siyen do mui hobor pang. I mone hole ei hospital government-e tuli no pare, aba saba gurinei tenga no hulonde. Tuli pare na mone hole bana. Sigun olakke honna hon hobor pone. Grassroot level-ot jara ham no goron. Ebe hissu udin no pan sigun bana bok bok lecture mariye sigun. Public handle gorile hara hole te hobor paide. Munichoror suk tai, osuk bisuk tai, hodo gorib manuj bana pressure dileyo oi na. Hospital tulibong bile, goda Mizoramanot 10,000, 10,000 tenga do ole paribo na? Hiye gabur guri eri benne belle hade baje. E dhoronor government-e tuli no pare hara. Tenga dele do pare na, te tui hi hi dan dokkine gocchos? Tor hi contribution mor hobar sangotte ai. Thik age, hiyong tuli tui sen, hiyong already ektal age amattun, no lage ar mone goroj tui. Gorib manjore free soromon bando, te sot di poije dan gor na tui. Ham horoj kichu no goribe, toro hi odhikar aro edok tebot tebot goribe aro. Sigun olode ei sedokke sroddha neiye manuj sigun. Obo no bujje samara mu aglak guli oi, ei jen mone oi sen honde sigun. Sroddha neiye manucchor mon. Sibe mone hole doctor edok, engineer ok, doctor edok de sen de sibe bile geni noi. Doctor edok yo beyakkol than manuj behuk than. Oh. BA pass one oi bile sibe yo je sikkito gom oi de. BA pass one oi behuk ba manobido nang dai mani. Ei adorso ekkan hoda age munichorottun. Munichoror ekkan sroddhar ekkan hoda age. Munichoror ekkan purity monor ekkan hoda age. Bana bana degree bo pene pei. Jodi munichoro monot gom jinissen edo biline eto manye maramari no gottak na. Bom hude hude songsarot duno duni gotte honna. Ei bej sikke thongne goro. Tar mane hi? Bhogoban Buddho senotte Mongol Sutrot hi hoi? Binayo ca susikkhito, adorsho, niti achoron, bhante sromon do hingiri hoda hobore, ma bap borjon sujjon sor sori lo mujungot hingiri tha poribo. Munucchor ekkan adorsho iye age do. Se jinisseni thele te bile munucchor sikkito de, ajol sikkito, se hoda hoyede Bhogoban Samma Sambuddho. Ei senotte sroddhar bol lagede je hono ham gotte. Senotte mui olonge emon ekko manuj, bana bana lecture maranat mui bijjoi no gorong. Ham in action perform gorana. Ecche tumi bhante leadership under-e in action perform gorotte. Edokke jagat ama sidu state-o under-e ekkan adamot bej tele ekku, bej tele dibe, Malsuri dokke jagat tinno, sare tinno, serbo thebakke bej tele sagori bola edokke. Onek adamot ekko sagori bolayo no tai, senne jagayo age. Te bekkun dokke hatto guri ham guriye manuj. Tobuyo jiddur pare je hamani guri janagoi, punyo hamani, puran bolar mongolo hamani, senotte sroddha dorkar oi, senotte mui appreciate gorong se jinissanire. Te ikkunu hi oye, sroddha viriya, monor sahotte ekkan lagede manujor monottun. Sere sere manuj dhone do dhoni agon mone guri. Ektal tenga poije ei dhoronor theleyo, tara do mone guri, tara handayo no goron, sini manjor pire dire no bujon, Buddho dhormo. Aro hudukko manuj debade je tumi? Hiyongot ja no pore. Dogan ole bana bana diyen gorile oi, se ek dagi than box adu aro seni honne. Hiyongot ja no pore, monan pobitro ole oi. Hiyongot ja no pore, bana mono monan thik thele oi, diyen gorile oi. O ma. Hiyongot jodi ja no potto bilinei, bhante sromon seba gora no potto bilinei, Raja Bimbisare hitte sale Benubon Bihar dan gorer Buddhore. Benubon Bihar jodi dan no potto, pottom hiyongan. Sottun na aro Onathopindik dagi, Visakha dagi aro dhormo peyon doi, te na tara dan gocchon. Bimbisar Raja Buddhore dorson gurinei guri jodi hodo, hiyongot ja no pore, bhikkhu sromon seba gora no pore, monan gom thele oi hone oi jodi bana sonar singhasonot ghum jei jei thedo. Buddho dhormoan sittur prochar olun ne? No olun do. Sigun asole vision nei jigunottun. Dhormoganore engor bengor dene bange ekkore various angle-ottun jara buji no paron, hudukko manuj ek huppi guri ei dhoronor guri bujon, se dhoronor manye honde. Visionary manye se dhoronor hoda no hobak. Aye hiyong olakko, hiyongot jodi ja no potto, Visakha jodi Purbaram Buddho Vihar dan no potto, Onathopindikke jodi hajar hajar bhikkhu sromon Buddhore siyong dan no gotto, te Buddho dhormo prochar olun na? Somrat Ashoke, ikkunu song je ami Buddho dhormoan lab gocchi, Somrat Ashokor contribution age iyeni. Hui Modhyo Bharotottun Suborno Bhumi padeyede dhormogan Burma, Thailand, Laos, Cambodia. Ami do almost pide utte, Bharoto sidu Buddho nange hono jone noyo sinon, 200 bojor agedi, 300 bojor agedi. Ecche aaj porjonto tumi ami je Buddho dhormo practice guri ami, sil somadhi progga hoda sunibar har darai? Mok bhante unor darai de, Burmattun ecchon ene, Chittagong Hill Tracts-ot sombondi, 500 600 bojor age. Chittagong Hill Tracts-un ene aro ittur song hulunge ene. Te se Mok bhante dagi hingiri peyon tara, Burmese-une, Thai-une, dhormogan Somrat Ashoke dekkere. Ei bichitro Bharotot nana jati loi nana manuchchoro monor hajor nana birbiri. Hoito ekko somoy ebo Bharotottun dhormoan lugi jebogoi. Borong jittur pare dhormoan onyo dejot o pada puribo, bana ama gorot no tene. Soyong nije jormo de puo Mahendra Kumarore Sri Lanka padei, tumi hoito hobor peba boi poriye manye. Ta jibo Sanghamitra bhikkhuni banei di dai. Mahendra Kumarore bhikkhu banei di, ta jormo de puo, babi so tumi. Te tar jormo de ji Sanghamitrare bhikkhuni banei di dai Sri Lanka padei. Buddho dhormo Sri Lanka jidu ejo baji age. Te indi aro Sona Uttara Orhot bhikkhu bili Suborno Bhumit padede. Ui Afghanistan song si, Afghanistan obola, Iran song, hudu hudu song, Kazakhstan hi hi jaga, ikkunu Musulmano dej oi agede. Uri uri sele oi onek somoy Takshashila Biswabidyaloi hudu. Pakistanot. Gandhara, Kandhara, ei je Bamiyan Buddho statue, Afghanistan-o idu songsar bara aro Buddho statue. Talibane mari dede, Osama bin Laden-e iye leader thakke, Bamiyan Buddho statue sibe puri di bojor agedi. Bor Buddho. Somrat Asoke dhormoan sindiyo padeye de, puge pojime utture dogine. Te ei je Japanot, Thailandot, ei je Burma sidu. Somrat Asoke jodi hodo, ei bana monan thik thele oi, dhyan gora no pore, hiyongot ja no pore, bhikkhu sromon pujo gora no pore, Tripitok pora no pore, bana monan pobitro ole oi. Edokke bok sadhuguneyo jodi thedo ai Somrat Asoke, tale do Buddho dhormo edok gulo honetto sara majara lugi lun do. Bharoto sidu lugiyo jeyegoi. Balakkena te Sri Lanka padeye, balakkena Burma, Thailand padeye. Burma sidu tige rageyon Buddho dhormo gora. Ei Burmattun Mok bhante dagi, Burmese bhante dagi, specially Mok bhante dagi, Chittagong Hill Tracts-ot sommon di, Chittagongottun amare sigeyon di, Rani Kalindi amolot bile pottom gengo, Simorongo gengo parapang honde. Bhikkhu songho lonei loi geng baneyonde, soyong nijo bhumit bhikkhu songho uposompada di pare pare. Te Somrat Asoke padeye. Te sittun bhante dagi amare don di. Mok bhante une tara Mokkune rageyon, Burmese-une. Te amare don di. Te sittun ami ikkunu jodatto aro Theravada Buddhism buji. Ei sigun jodi bana bana ei monan gom ole oi hone oi jodi thedak, hiyongot ja no pore bana dhyan gorile oi, ei dhoronor bok sadhu hone oi jodi thedak, ami ecche dhormoan pelong na no pelong? Senotte hiyongot o ja pore, bhantereyo siyong de pore goi. Sotte natte peye de bile ekka dong ole hobor doreyo pore goi bhantere sirinni. Poribaro dokke ekkan aponota baba porede bhante pore. Teyo je ekko manuj na. Ghor songsar, ma bap, gedi hudummo bekkani pele pele sonyasi dhormo grohon gocche. Tar ole ekkan hojpana dorkar nei na, eto pura pura mongolotte jinghaniyan sacrifice gorer. Senotte shraddhaban dayok sob somoi edokke nei, meye doye hiyongot dhormo punyo hamot Buddho sasonor mongolotte support gora pore. Ei se support tani guribette ole shraddhar loge loge aro sahos dorkar oi. Iye no patto, eh? Oneke din mane mot hebak ek bodol nole ada bodol. Hintu hiyongo sandagun je thebak, sedokke ole noi. Shraddha je lage manucchor ekka bol ta pore. Onek somoyot dogan ole modo ei harayo oye goi dogan ole Diwalit? O ye ga iyot jene je bili, rong dong so jene je. Gocche tenga adare goi dimo, odo somoy ondo indi, edokke gurinei. Sanye no guriba tumi se rong dong so ei se, iye, dai khuli dinei ei se somajor onno bojong oi, obonoti oi. Se rong dong so ei se kukur kakara Diwalit de dai khuli ne oli har mongol obo. Sigun do je ama bei, ama bondhu na, gocche tenga, ada tenga, miyo tenga, dadon he ai, aran didi. Je amonor somajjeyo nosto oi. Senotte onekke sedokke dadon he ai dogone dai khelebakkoi, sat pada pach pada helebakkoi. Hiyongo tengaun 50 tenga, jeba hi don aro edokke gurinei. Senotte hi lage monor sahos, siyen ekkan sompotti. Shraddha, virya hoide siyenore monor sahos. Hiye no patto, eh? Sugorore hinineyo jodi 350 tenga 500 hoide oi. Mod jodi hajiye hajiye jodi 300-400 tengar hei pacche de oi, ek bodol di bodol hei pacche de oi, najine naji ei dhoronor guri. Hiyongo sandagun hitte debak 40 tenga, 50 tenga ba 100 tenga, eh? Shraddha poredi virya, monor sahos ekkan dorkar age. Te sati, samadhi, panya, mono sriti sob somoy ukkare ecche na nakki. Te tumi do jone gyani bhante ecchon obo. Dhyan sadhona gorana, samadhi gorana monan progga, dhyan bhabona gora pore manucchorottun ajar ole. Bhogoban Buddho hi hoi? Yatha agarang ducchannang buddhi samadhi vijjati, ebang obhabitang chittang rago samadhi vijjati. Sal nei gorot, jen nahi jor ebo goda biji jai, pani oi jai, goda biji jai oi gor do. Thik sedokke dhyan bhabona no gocche manucchoro monani bili control-o no thai de, hakkon sroddha jagile ek maj pore aro je se mot bodollo. Holona bile hiyongot jaba, indi ekke gono gono. Dong 15 din jeye, 20 din jeye, bari paile maj di maj, tin maj paj din. Jeredi je se kukuruk kuruk dai khela gulukku, je se modo jergenno, je se horinodi, aro indi jaguluk gore, hulu hola gore loi. Seni hingiri oi jai oi? Dhyan sadhona no gocche manucchoror mon, sini olode pudujjona saddha hoi. Hoyek din tigibo aro mile jai edokke gurinei. Dhyan bhabona sadhona gurinei guri monanore peace experience guribatte, nibbanang paramang sukhang experience guribatte dan, dhormo, silo loge loge dhyan bhabona gorede. Nole bile hi oi? Sal neye ghor jen nahi jor anile goda biji jai oi. Thik todrup manuchchoro monot hajor some, manuchchoro monot perga some, gereng some, pap some, atte atte siune ar 10 jon bhante sromon sadhu manuj no lajebagar pabo ham gotte gotte. Ei hori jani hori hulo pala ham guri guri thebakke. Senotte poliman sraddha mane sraddha, biriya mane monor sahos, monor ujjogi. Sati sob somoi ujjar, e haman gorile mor gom obo ne, bojong obo ne? E haman gorile, e pabo haman gorile somaje hi hobak more? Man morjoda mor no thebo. Doj somaje borjon oi dujene je bhikkhu sromono mujungot mui ojol guri hoda hoi no parim, dare no parim boi. Se sittigen, se satigen ta pore ekku manuchchor. Thik seniye dhyan bhabona te sati. O, ukkare anapana bhabona otte bidarson bhabona. Te samadhi monan kham oi jebogoi. Ekkan jagat olor guri bandoro dokke do ama monan. Senore ekkan jagat olor guri thoi jana dokke train obo. Te progga utponno oi ekko manuchchor. Onitto, dukko, onatta jinissan oide. Onek manuchchore dine rede saji saji nodi galon heyeganore sene se ei dhoronor guri pare. Aro onek manuchchore sei osuji onitto dhormanire bidarson gyan doi sade sade 30ta hoi goron doi. Ei senotte ei pacchen bol gome dale. Senotte seran satu pacchaya. Buddho dhormor unnotite ham guribatte ole satu pacchaya. Seran jinis sob somoi thide porto poribo. Hi? Dayok dayikattun seran jinis provide gora pore. Bhante sromonore, bhikkhu songhore. Bhante bo lokki o poribo. Bhante bo jodi visionary oide oi, bhante bo jodi hammo ujjogi oide oi, siye loge loge aro dayok dayika unor seran jinis alada alada guri support gora porede. Edokke begottun ekke olode onno siyong. Bhante sromon bera ecchon ba ama hiyongo bhante age, siyonge tiyonge tune bade hedokke age, se jinissan dayok dayikar hiyen raga pore. Siyong olode food. Senotte robibare bile mor siyongo palla. Bana robibar bo ele te o je bacche te mui seniyo noi. Of course, palla siyong pole sen do hajar deyo pore goi denayo dorkar, sodar palla siyong lole. Hintu sombar boyo boide agon, mongolbar boyo boide agon, budbar, beresudbar, sukkurbar, sonibar, ekkor manuj jabodiyo boide agon, hame tangor. Jodatto ekka sage pade je kono ekka mone mori jeyo do ekka har sedok goribo no. Hiyongot bile bhante ecchon, bai ei dhoronor, je olor guri bana robibar bo tar palla debo. Senne noi. Palla siyong do hajar deyo pore, o gorba gorbi bile bera ecchon de, hi dhoronor de, hono ekkan age ne nei. O bile sak bona bile hoi ekko bechon dide jodatto bile, ei, mo loge loge lode hiyongot bile ek bona sak pade do. Mone ole palla siyong no siyen. Se dhoronor meye doye gora pore dayok nottun. Se atte Buddho hi hoi? Onno bostro ei je pottom olode food. Onek somoy bile abada don peye. Karon hiyongan nijo ghor baba pore debotattun. Hono ekkan indi, o, re sak bile abada guri nigille de. Bachchore nigillon de. Juronot paile amaro dibe loyong jokke, hiyongot dibe pari diye jabo na. Bhante hingiri har hijeni. Dong lekka sojje na diyo hingiri dong nole. Dede bhantere ekkena piringo ole bile bak guri ai ekkena diye jabo to. Edokke meye doya gora olode ma bonunottun ar bap-bheiunottun ba dayok dayikattun. Hojpana jinis sokke tha poribo. Then food. Se poredi ole clothes. Bhanter ghum jebar hobor jobor agede ni. Hoita bajilo hijeni guribo. 11ta bajede. Bhanter bile hobor jobor agede ni. Gorba gorbi ghum jebar hobor jobor agede ni. Sibor bile agede ni bhante uribe pinibe. Eni hel raga pore. Food. Te se poredi hi o? Bhante ghum jebar bile jaga agede ni? Ghor agede ni, hundi bhangi pore loi nahi? Gorba gorbi hudu thebakke ei je ani tumi hiyong tulor ikkunu. Sodatto dol oye, uguredi don nei ole 50 jon bhante ghum jei paribe. Ei room-unot thanar pore jodi tala gurinei jodi bichon guri diyo oi, bana bana bhante ole je pare do daga dakki guri the. Burma sidu bek daga dakki guri thanne tara. Hajar hajar bhante, sigon sagon bhantegun, bor bor bhantegunor bala room agon de. Onek bhante sot sot hajar hajar bhante sur ja bichonat tha ujei dhoronor gurinei. Balukko bhante ghum jei paribo tomar dekkonge. Jodatto dole gurinei baneye. Ei thik sedokke. Gorba gorbi gum jebar, dhyan bhabona guribar, sadhu ma ole thebar li, siyong hebar li, ei dhoronor hiyong lagede, se hotte siyenore hoide hiyong, shelter. Se poredi aro hi gora pore, bhante sromonno osuk ole nijor pobore ba nijor bappore jedokke gorbo gore, jedokke gurinei meye doya gora pore, osuk ole daru dorma hini de pore, bhante poreyo sedokke guri gora pore de. Se hotte Bhogoban Buddho hi hoi? Ei seran jinijettun satu pacche hoide seran dorkari jinis. Ekkan jinijot je hiyongot, je jagat, je adamot uno thebo, se jagat bile siloban bhikkhu thaide jaga noi. Se hotte siloban gom bhikkhu, dharmik bhikkhu do begottun purane mage. Hintu se dhoronor siloban bhikkhu thebatte facility-o donne no doitto. Senotte se borsa bajot odistan guri geleyo bhante odistan bangine jebar onde apotti no oide, Buddho jebar oyede. Je jagat jodi siyong diye manuj no tande oi, sibor habor jodi dan guriye manuj no tande oi, hiyongan bile bangi porelloi thebar jodi jaga no thaide oi, ujjer e dhoronor oye. Osuk bisuk oye, paracetamol ekko habeye bile dan guriye manuj nei. Senne jagattun odistan, borsa baj odistan goranar poreyo bangi jei parede apotti noi, ekko bhante oporad no. Karon ei seran jinijottun ekkan jinijo jodi obab, jot hada hatti. Obab, hada hatti, onoton, naga nakki oide oi, sot siloban bhikkhu thei no pare. Siloban bhikkhu, dharmik bhikkhu je jagat thei no paribe, dayok dayika, noro nari, poran bolai, sot dhormo sunonattun, palanattun, prerona jaganattun bonchito than. Hiyongot Buddho murtibo agede ai. Bhante no thoi sok ekkan hiyongot, te ok ba je hono ekko hiyongot bhante no thele ujjo no pore se. Buddho jodio begottun amar sorbo dangor bo oleyo, manuj jonun motivate, haron Buddho bo do ta dogede boi agede na, murtibo ami baneye bojei thoye. Te harore balayo hoi no pare, mondoro hoi no pare, olor guri age. Ma goroge aj bodi jan doi de, ekkore annoi dhori darai duniyar jabur oi jai udi. Bhante soromon no thele hamo no bole se jagat. Bhante thele de tare sei sei denedi munichoror prerona jage ekkena hoda batta suninei, dhormo hoda suninei. Senotte dharmik bhikkhu jokke thei no paribek, se jagat dayok dayika unor, manuj jonor, noro nari sodhormo sunibette, prerona jagibette se pottan bondo oi jai oi. Te aste aste dhormo bilupti oi jai oi. Senotte dharmik bhikkhu, gom bhikkhu tigibette oleyo gom dayok dayika lagede. Meye doye guriye, dan dokkine guriye, doyelu, e dhoronor dharmik dayok dayika dorkar oi. Senotte je, ei se satu paccha denar moddhe hiyongot nanagan je horoj toroj hodo hissu dan dokkine dorkar oi. Jemon malsuri. Ibot do nana adamottun, prottek adamottun idu manuj tanuj ton. Amattun ei manuchunottun hi gora oi, prottek manuj idugo local o ba onyo adamottun ene idu settle oyon de. Prottek munichoro monot ekkan gom chetona jaga puribode, Bhogoban Buddhor ekkan desona monot tulo puribattun. Burti sutta, burti mane olode jor, Pali hodadi burti hoide. Jorano poidene example dinedi Buddho ekkan dhormo desona gocche ek somoy, sigon guri ekko sutro. Ei se burti sutta moddhe Bhogoban Buddho hi hoi? Ek babotte deba hala gorede bile bana gurung gurung, jimit jamat gurung gurung guribo. Jorani no pare aro mekkani haja gelo se ek babotte. Aro ek babotte deba hala gorede bile gurung garang, gurung garang guribo, ekka ekka guri sitte sitte dibo joran. Dole idu jor de deba jora no de deba, dole phun kai degoi, dole bane jora no de, edokke yo oi do hodo somoy jorani sedokke oi jai. Hotta hotti di jai, hotta hotti suguno, edokke bile ek babotte jor tai. Aro ek dagi jor agede, ekkore nimon guri di jai udi, iduyo bicche, deba jorayo bicche, sorbotro biji jeyegoi madi pani. Thanda oi jeye. Buddho sasonot e dhoronor dayok obile tin babotte hotte ei jorana dokke Buddho. Hiyani? Ek babotte ekkore en marim, dat sarim, ekkore gop dibak, omukkan guri dimbe, iyot somukkan guri dimbe, idukko tenga dimbe, ei se guri bette. Hintu in action perform no goron, noyo don. Sedokke. Bana o en marim dat sarim gurung garang guri geraibo, debo jonno de. Hala suk suk anye ikko hoje anibo de do. Aro boyere hadeye sorong jeyegoi, mekko ek pudoyo no pela. Ei je babotte sigun ek babotte ole dayok. Somajor moddhe ta. Te aro ek babotte thande, oi je Ekkotta jor dilo, ekkotta suguno, ekkotta jor dilo. Malsuri hiyongan bana iben ama hiyong deba sora de no puribo ar mo. Punka hiyongan ama hiyong mor Malsuri de no puribo. Edokke guri se ek babotte than bana ama hiyongan. Edokke guri. Aro ek babotte than de Buddho sasonor ajol dayok bili. Punyo ham, gom ham, dhormo ham, hiyongo ham, jidu jidu gotton, thai pokke jiju pare. Sobai nole 10 tenga ole dibe, 10 tenga do pare na, icche tele di. No parette ai te 1 lakh tenga di, 1000 tenga di. Monor dappan, sroddhagan puribatte ekke ek mut sol ole dan guribe, ei dhoronor manuj. Ar thai pokke do je jittur pare, te sittur bej gurinei aro dan guribe. Buddho sasonor prokrito visionary ajol dayok bile ek nombor dayok igun Buddho hoyede. Ei ibot je tumi onek iye adamottun ene manyo unyo manuj milinei tumi thago. Malsuri hiyongot hono ekkan punyo ham gotton holeyo thai pokke jede poribo. Hintu ei aro bile punkai ama adamot bile siduyo gotton hole, siyot do igunoro de pore, sigunoro de. Punyoban manuj sedokke de actually. Ekko bhante jene bana ekkan particular adamotte noi, ekko poribarotte noi, eh? Jemon mui Abhayadana Forest Monastery hiyongo bhante un. Bana bana ei Abhayadana Forest Monastery dayokkuno mo dayok bagi mottok bachchok mor hono hedek nei jodi odo milinei. Amar itte idu eja porette sale. Aro Malsuri bhante bo bana Malsuri dayokkunottun mile odo milinei. A punka itte adi adi udo pore loi sale. Mon muro bari bari. Sai san itte ja porer, indi itte ja porer, idu udu ja porer. Ekko bhikkhu, prokrito bhikkhu te bana ekko munucchotte ekko dayogotte oi no pare. Senotte sabbe satta sukhita hontu se hoda hoide. Prottek poran bola sugi odo. Te bhante, ba mui je hono ekko bhante sil paleye, jidu jidu dhormoan dorkar oye, bipode apode pocchon manuj suge duge ole, bhante boi tara idu Mongol Sutro hoi degoi, siyongo pangot o jai, benne belle bondona gurinei bek poran bola sugi odok te kamona gore, gai gai ekko area bidire te confined onei oi thei no pare. Thik sedokke ekko dayok ole bana bana ekkan dayok, ami do Malsuri adammi, Malsuriyo mui bana ibot dan gurim, be bagi mor de no puribo. Senge noi. Parede oktot ui sai se no de puribo, hiyong pele, iye do de puribo. Ar onek manye Abhayadana Forest Monastery. Ama sidu do particular ekkan adam one. Mo hiyongo dayok hunde. Siyen je jara bidire dekko goi do jara jara jeyon. Se under-e hono ekkan adamo nei, hono ekko manujo nei. Je Malsuri hulle, Kalapani hulle, Demagiri, Binabajoccho hulle, Boro Panjuri hulle, iye hulle. Jar jittur sroddha jage, ajkal do online payment aro easy oye. Sei dango dokkine loi mo hiyongan solede. Malsuri hiyongan je Malsuri adamme une sor, tomar ekkan daitto age. Mo iyot sot haror daitto nei sot. More sroddha guriye, more follow guriye, se dhoronor manye dan dokkine goronde. Side sitte je mo dayokkun, oi, i tara bonye mar morattuno agonde. Majik tenga diye. Ei ye Kalapanittun hongotte Ronar mastore okto okto tenga padai di. Bine Bajarottun, Boro Panjurittun, hi Hojojurittun, aja sora hulle, enjori jar sroddha jare icche oi. Mui bile bhante majik tenga ijebe monthly, hiye do one time contribution do. Mui bile majik ijebe sottuno dora pagarani ama sot ai. Hintu bek hiyongani je mor ullo follow gora puribo je no hongor mui. 1000 diyeyo agon sot, 500 diyeyo agon, 200 diye, 50 tenga diyeyo agon. E tui jidukko paros, e sidukko ode, to icche gurinei. Ar tor bile majik tenga de puribo siyen no hongor mui aro, mui iyot sedokke guri solede. Hintu onek adam agede, toma mone mone jokka guri du hole yo olode, to tengayo no dibe, ek dagi manuj agonde sen. Senotte adamot hodokkani rule je bojei de pore. Karon modo hai oi te siyen no dekki. 100 tenga, 200 tenga dore do ole di noi ni ha. Jedok tenga mone hoy sedok tenga dik gole odok manuj agonde 5 tenga no dibe. Ek mas ese niyo tha. Aja do, aja gagan sini se ekkan condition thai. Thik sedokke idugo manuj. Ei se Buddhi Suttabottun Bhogoban Buddhoi ajol dayok hare hoye, ei sigunore punyo ham sidu sidu o, sidu thai pokke jittur pare dan dokkine gorana, ei jinicche tomattun tha puribo. Tatte ecche do prai 11ta bajelli, te ami do siyong tiyong hebong, bhantere mui request gurim, jadi madi gurinei ham sikke dego, diyan adam tebo sini bak guri dibo, punkai punkai jebogoi. Hoito ami ette goi idukko manuj egattor oi no parong. Te idukko manuj je tumi ecche goi bekkuno moni sebar mor hono somoy nei bai, sini no parim mui. Honobar Homolanogorot gele ama idu bereyegoi. Heyo pariba, teyo pariba, ama hiyongo sikkuno, ama julonot jettoman age, ama dokke guri heba teba de, dokke gurinei. Kamalanagarot jeinei bile thebar jaga nei, bipodot pocchongoi. Jomo Mohiyonga idu. 5 kilometer oi matro Kamalanagar main iyettun Mohiyonga. 5 kilometer do adi ode pare, gari somoyot gari no thele yo, edokke gurinei. Dokke ole tumi moi idu berebagoi. Kamalanagar hono hameyo no jettun. Ama hiyongan ole ekka sebar tejo. Homba guri ekkan hiyong jettudi Buddho Dhormo Songho ashirbade dayok dayikano meye doye. Mizoramoro dangor hiyongan noi, sara North East India dangor Theravada Buddho mondiran obo iben tulir. Slab dibette ikkuno sinde bhabona edonnor gorir, hiju tengayo agon amar. Prai half jemba ekkan songsar dekkogoi slab-an. Half song slab dibar moto tenga amar sidu prai ikkuno agonde dokke oye. Material seterial sara dir edokke gurinei. Senotte honobar sindi geleyo berebagoi. Kamalanagarot hissu ham no theleyo. Bhante, bhante, hiyongot bile ekka jangotte, se karo iye loi ole je berebagoi tumi. A bhante do mal suri jeye Kamalanagarot dekkonge mere na yo madai. Bar gocche sidu sini siyen no oba tumi. Mui no sinonge obode je dogon ole. Sidukko manuj bekkunore hono, ami do hajar hajar manuj, sot sot manuj degi. Ekbar ukbar dene de mona no tai, hono di tin bar ekka jogajog no thele hoda batta no ole. Jatte berebatte ole jeba, sebatte ole jeba sidu. Bhalo mondo hobor dhoribar lotte jeba. Iben mui tomare batteni dilung, porichoy dibegoi bade mui Malsurittun edokke gurinei. Te aro ecche je jedokkani je well organize goccho. Je dayok dayikaun jeyon bhante jeye, ecche phone gai gele hudu thebongoi, hon dayoge hi guribo, bekkani je well organize goccho. Mottun mada gama no porega. Bana phone phone gele obo ekko toma phone phone. Ettoman je mo haman subide guri do tumi, punyo haman subide guri do. Toma idu mui ektal sadhubad janang, senotte aro ekbar te hongor mui. Amar bana lecture mariye, lamba lamba lecture mariye munichor sagor agon. Amattun ikku bhante ok, sramon ok, dayok dayika ok, in action perform guriye manuj lagette. Hammo manuj, dedicated manuj, visionary manuj, songsar dekke babi pariye manuj lagette. Se dhoronor manuj leader pele iju adana sorong, sorong, sorong edokke gurinei se jinissan dorkar oi. Senotte visionary onei oi, hammo onei oi ham gorana, ujjogi onei oi ham gorana. Senotte amar bile ekko ujjogi bhante lage, onek manuchore hon si. Ujjogi bhante lage, ujjogi bhante lage. Ekbar ugure dibar ham, 10 jona ham gocche ole aro arji gore. Are bhante, ujjogi bhante lager, bhante bek hamani guri do nahi sibor guri dinei di. Se do guru thagur ijebe, te do tide bor thagur, se bune bune do amattun je gora poribo de. Senotte se jinissan lagibo. Tomare bekkunore sadhubad, ettoman ekkan sroddha meye doye, ei dhoronor degana. Bekkunor tomar jonme jonme sugi odagoi ei punyo phole. Dharmik ma bap pedagoi jonme jonme, dharmik rajar sason pedagoi ami. Jonme jonmantor sotguru thaguror dega amar odo. Osto okkonot attogan somoyot amar jonmo dharon no odo. Jonme jonme dhoni mani geni hule jonme dongoi. Sari upai emano hule, predo hule, osuro hule, norogot amar jonmo no odo. Jonme jonme uccho manob debota Brahma oneo debo hulot debo sompotti, mane hulot mane sompotti suk bhog gurinei sejendi nirbanor sompotti poromor suk nirban lab odo. Ei kamonagan gurinei Buddhore, Bhantere, Dhormo Songhore aro bekkunore bondona guri tomare aro bek poran bolar suk ok mongol ok ei kamona loi mor ecchette hakkunye hodagani bo dujei dilung.